Cuando se habla de cabellos debilitados, las opiniones están divididas. Lo mejor es lo natural. Lo mejor es la ciencia. Estaban divididas hasta ahora. Vagovit Capilar presenta plasma vegetal regenerador. Formulado con activos de origen vegetal extraídos de hierbas y la pura vitamina A de Vagovit, que restaura y estimula el crecimiento del cabello debilitado. Nuevo Vagovit Capilar, la fusión del poder de la naturaleza y la ciencia.